Arnat 20-34 akornanni ukiullit unammimmata Sørine Broberg Ilulissaneersoq 64-imik normulik siullersaalluni apuuppoq. Normu to-juvoq Angerlaq A. Olsen Nuummeersoq. Tassalu ullumikkut unammisussat kingulliit angutit Tuukkanninniuttut 20-34 ukiullit. Pingajuattut Ida Nielsen apuulluni. Aap, taava. Immaqa uku massakkut angutit inersimasut 20-34 akornanni ukiullit taagulaartuugukkit. Aap. Aap. Ja. Tassa unammisussaat aamma pissanganarluinnartut kingulliit ingerlanneqaliipput, taakkua tassaapput atit malillugit Arne Nielsen Uummannamiit 73-imik normulik. Taavalu Qaanaaminngaanniit Qumangaapik Kvist 74-imik normulik. Marco Rasmussen Qaqortumeersoq 75-imik normulik. Mikisuluk Jensen Poulsen Nuummeersoq 76-imik normulik. Jens 03 Thomassen Uummannaq 77-imik normulik. Inutsiaq A. Olsen Ilulissat 78-imik normulik. Frit Johansen Ilulissaneersoq 79-imik normoqarpoq. Johan Sigurdsen Nuummeersoq 80-imik normoqassaaq. Uwe Johansen Ilulissat 81-imik normoqassalluni. Salik Rasmussen Qaqortoq 82-imik normoqassaaq. Karl Kleist Nuummeersoq 83-imik normoqassaaq. Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuneersoq 84-imik normoqassaaq. Hans Peter Jeremiassen Sisimiuneersoq 85-imik normoqassaaq. Jens Christian Davidsen Sisimiuneersoq 86-imik normoqassaaq. Nuka Inuk Svendsen Ilulissaneersoq 87-imik normoqassaaq. Pavia Lynge Nuummeersoq 88-imik normoqassalluni. Kiisalu Noah John Davidsen Sisimiuneersoq 89-imik normoqassaaq. Nukannguaq Enoksen Sisimiuneersoq 91-imik normoqassaaq. Ujarneq Tobiassen Nuummeersoq 92-imik normoqassaaq. Kiisalu Karl Jensen Ilulissaneersoq 93-imik normoqassalluni. Tassa ingerlaarfissaa aamma taanna pissanganassooq. Angutit ingerlaarfissaat oqaluffiup ataaninngaanniit nuungaarsuk. Tassanngaanniit qaaqqanut taavalu utimut. Nuunnguaq saneqqullugu. Tassa taakku taanna angutit inuusuttut utoqqasaallu aamma atoreerpaat. Pissanganaassaaq uku tuukkannanniut qanoq sukkatigissanersut. Ukununnga inuusuttunut utoqqasaanullu naleqqiullugit. Ukiullit tuukkannanniuttut taasartakkagut. Atisi taaneqaraangata paasisi qullanaartarisigit. Aap, taaguilerput. Arne Nielsen Uummannaq. Aap. Qumangaapik Kvist Qaanaaq. Qumangaaq. Naak. Aap. Aap. Marco Rasmussen Qaqortoq. Aap. Mikisuluk Jensen Poulsen Nuuk. Aap. Jens 03 Thomassen Uummannaq. Inutsiaq A. Olsen Ilulissat. Aap. Fritz Johansen Ilulissat. Aap. Johan Sigurdsson Nuuk. Aap. Aap. Uwe Johansen Ilulissat. Aap. Aap. Salik Rasmussen Qaqortoq. Aap. Karl Kleist Nuuk. Yes. Kunuunnguaq Davidsen Sisimiut. Hans Peter Jeremiassen Sisimiut. Aap. Jens Christian Davidsen Sisimiut. Aap. Nuka Inuk Svendsen Ilulissat. Aap. Pavia Lynge Nuuk. Ja. Aat. Ja. Noah John Davidsen, Sisimiut. Aap. Nukannguaq Enoksen, Sisimiut. Aap. Ja. Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Aap. Ja. Karl Jensen, Ilulissat. Aap. Anguttuk Tuneq, Qaanaaq. Aap. Aap. Assoqqaminilaat. Ja. Tassa tamarmik piareersimakanninariarmata. Qaanaamiit. Qanoq angup. Atia ujalaartariaqarpasippara. Tuneq. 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 Angulluk Tuneq aana. Angulluk, aa. 103-ussooq. Angulluk Tuneq Qaanaameersoq 103. Aap. 103. Ja. Tusarpisiuk! Tusarpisiuk! Ullormi unammippiuk immitsinnut ullormi kingulliinnguaq allangajalerput! Qiimmassaavoq. Minutsilersuuterput piareeriarutsigu. Aap. Tassa aallarniariarpata qinngutit piareerpakka. Massakkut nalunaaqutaq qulingiluanngorpoq. Tassa angutit inersimasut aallartussat utaqqineqarput. Unammisussat katillugit 21-upput. Naleriissaatikannerussi. Taaka umiatsiaaraq siulersorti erpalasulik piareersimavoq. Femmimiit ammut kisitsissaanga. Fem, fire, tre, to, en. Aallarput. Assa. Assa. 89 siulliuvoq. 89. Noah John Davidsen, Sisimiut. Fritsiunnguatsiarpoq Sanna tarrikkiartorpoq. Aa, Fritz tassa ilisarnarpoq paarnera. Suu. 89-ip tunuaniipput 84, 86, 93, 85, ja, tassa. Aa, tassa. Arne Nielsen Uummannaq. Siorna qajartullammanngortoq Kununnguaq aamma siulliit ilagivai. Kununnguaq Davidsen Sisimiut. Ikisuluk Jensen Poulsen Nuuk. Jens 03 Thomassen Uummannaq. Inutsiaq A. Olsen Ilulissat. Fritz Johansen Ilulissat. Johan Sigurdsson Nuuk. Uwe Johansen Ilulissat. 73 aamma siulliit ilagivaat. Arne Nielsen. Assigun aana Arne. Ja. Kununnguaq Davidsen Sisimiut. Arnep angulerunarpai. Jeremiassen Sisimiut. Jens Christian Davidsen Sisimiut. Nuka Inuk Svendsen Ilulissat. Pavia Lynge Nuuk. Noah John Davidsen Sisimiut. Nukannguaq Enoksen Sisimiut. Ujarneq Tobiassen Nuuk. Karl Jensen, Ilulissat, Anguttup Tunaq, Qaanaaq. Tassa Arne Kununnguaq Noahlu siuartorpasipput. Soorlumi Kununnguaq siullinngortoq. Kununnguaq Davidsen, Sisimiut. Aamma aana avataatungaani Fritz Johansen niorpasippoq. Siuariartorpoq. Aamma tunuani partneri taakku ilisarnarput Uwe Johansen, Fritzip ernera. Taakku arlaat partneri assigiinnermik. Kununnguaq qaangertikkunarpoq. Arne Nielsen aamma siullermik malinnaaniarsarivoq. Uwe Johanseniunngikkuni Fritz Johansen taakku siullinngulersut soorlu. Siorna parrunnerni taakku erneriit imaluunniit ataataa erneralu parruffik, piffissaq atorneqartoq assigeeqqissaangajattaqattaarpoq. Unammeqatiginngikkaluarlutik aap ataataa utoqqasaaniikkami erneralu angutini inuusuttuni. Piffissap atugaat assigiartorujussuuvoq uani soorluuna marluullutik siualersut. Isiginnaartunut ilisimatitsissutigisinnaavarput aqagu ataasiakkaarluni kinngusaarnerit ingerlanneqassammata programmi malillugu quleqeqqaniit maani sissami. Uwe Johansen soorlu siuaqqasoq. Tassa Uwe Johansen normoqarpoq 81. Taannaasimassagun tassa siullersaavoq. Tassa 6 minutsingajak ingerlareerpoq. Aana apeqqutaavoq normua qassiunersoq. Isumaqarpunga una massakkut takusinnaasarput. Tassa umiatsiaaqqamiit assilisat eqqarsaatigalugu normuit takusinnaanngilagut, kisianni Fritziusorivara siulliusuuna aappaluttumik tujuuluaraat imaluunniit tujuululik. Uiunngikkuni. Partneri assigipajaartarami taakku. Taava 73. Taak. Arne Nielseniugunarpoq. Kingualaarsimasoq. Nuuatsiarmi. Aarit tassa Fritz Johansen. Aap. 79. Siorna aamma unammillualaavikkami. Fritz Johansen taava tassa ilani katangaatsiarsimavai. Assit isigisagut apertorlugit nummer 73 tuujorpasippoq, tassa Arne Nielsen Uummannamiit. Aap, tassa taakku veteranertai utoqqartaat siulersortaapput. Tassa suli inuusunnernut unammisinnaalluarput. Suu. Kunuunnguarpasippoq una qaqortumik qajalik. Suu, Kunuunnguaq. 92 Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Aana Fritz. Fritzi uiareersimallugu puttaqut Nuugaarsuup isuata eqqaaniittoq. Qaaqqat tungaanut ingerlaarpoq. Fritz Johansen, Ilulissat, malisungaannarlugu Arne Nielsen. Tamarmik suli imminnut qanipput. Qasujaannerit. Soorlumi apuuteqqaanniutissasut. Tassa qaaqqat eqqaaniittut puttaqut. Fritzip uiarpagu minutsit takussavagut. Aap, aana siulersortaat Fritz Johansen qaaqqaniittoq puttaqut uiaraluttualerunarpaa. Ilani katangaatsiarsimagunarlugit. Arne una 73 ilaa. Aap. Ja, Arne Nielsen. Aap. Uummannameersoq. Aap, tassa massakkut 11 minutsi. 11 minutsinngulerpoq. 11 minutsinngorpoq. Uiareersimavaa ilaa. Aap. Ja, suu. Aap. Ukua tissiartaat una kingulleq nuisoq. Tagu. Soorlu uiariartoraa massakkut. Aap. Kaajallakkiartorpoq. Qaaqqatigut ilaa. Aap. Ja, suu. Aap, tassa uiarpaa. Tassa 11 minut 50 sekunder. Arne Nielsen Uummannameersoq. Tulliulluni kaajallakkiartulerpoq. Peqataasut normuusat ilai mikisunnguusaramik ilai angisoorujuullutik. Arne Nielsen. Aap. Kaajallareerluni. 32. Taava uku tulliuttut normui takusinnaanngilagut. Kunuunnguaq pasippoq. Siulliulluni ingerlaartoq Fritz Johansen takusinnaavarput. Veteranertaat ilimagipajaareerlugit tassa ingerlalluarnerpaapput manna tikillugu. Tassa inuusuttuaqqat Sinni Tobiassen ajugaagami Nuumminngaanneersoq. 22 minutsit 42 sekundillu atorpai. Parruffik taanna. Taava pissanganassaaq Fritzip qanoq sivisutigisumik atornera taanna. Fritzi siuangaatsiaqqavoq. Aap. Tassa ullumikkut unammisut kingulliit ingerlanneqarput. Fritzip tassa ernini ullumikkut katangaatsiarsimagunarpaa. Suu. Uvi ernera, Uvi Johansen, 81-imik normoqarpoq. 81, aap. Tassa Fritz paasiortarami aamma sililaartunik. Aap. Tassa nukeqaruni ingerlalluarsinnaagami. Aappaanerani malunnarpoq. Soorlu eqqissisimarpasilluni. Ajugaanissani qulakkeereersimarpasippaa. Suu. Taava Arne. Taava Ujarneq ilaa. Ujarneorpasippoq qorsummi alertoq. Ja. Taava aana Kunuunnguaq. Ujarneq Tobiassen taavalu. Taakkua soorlu pissanganassasut aamma. Aap, suu. Tassa 18 minutsit massakkumut ingerlareerput. Tassa isiginnaartut aperillattaapput. Qularnanngitsumik aamma pissangaqataagamik, kisianni maannamut Fritz Johansen Ilulissaneersoq siulliuvoq. Taava. Aana umiatsiaaraq siulersortinnuivoq. Pissanganaq. Aap. 73. Arne Nielsen. Ilaa. Suu. Soorlu taakku siulliit marluk qulakkeerinnikannereersut. Aap. Ilatik qimangaatsiarnikuuaat. Tassa Nuunnguaq avaqqukkiartulerpaa massakkut. Fritz Johansen Nuunnguamiit nuivoq. Aap. Fritzi. Tullersortini katangaatsiarsimagunarpaa. Utoqqasaani angajullerniittussaagaluarluni. Tuukkannanniuttuni qinnuteqarnikuunermini. Utoqqasaani angajullerniikkaluarluni. Peqataasoq. Tassa 20 minutsinngorpoq massakkut. Ilani katangaatsiarsimallugu siunniusoqanngilaq Nuunnguakkut, aana Fritz Johansen apuuppoq. Tassa 20-18 atorlugit. Assa. 20 minutsi 18 sekundillu. Tullia. Arne Nielsen Uummannameersoq nuivoq. Arne Nielsen Uummannaq. Aamma Arne qinnuteqarluni nukarlernut peqataavoq. Tulliit nuisut. Tulleriikkamik pissanganaalupput kisianni takusinnaasakka naapertorlugu Ujarneq Tobiassen pingajuattut inisseqqavoq. Aap. Veteranit tassa ilatik katangaatsiarsimallugit, inuusuttatik katangaatsiarsimallugit. 1-2-lu pissarsiarivaat. Tassa Arne Nielsenip Uummannaminngaanneersup atorpaa 21 minutsit 26 sekundillu. Ujarnerup tullianiit normua takusinnaannginnakku. Taava 21.47 Ujarneq. Normui takusinnaannginnatsigu. 03 soorlu aat. 03 22 08. Taava una. Normui. Kina. Soorlu. Taanna 03-unngikkuit nummer 5-iusoq. Aakkua. Aap, tassa normui ersinnginnamik. Aakkua uani. Qassiuna. Sanaarlulaarami normui. Tassa tulleriiaaginnaavillutik parruttut apuutikaapput. Unammiinnaavillutik. Aakkua aamma apuunniuttorujussuupput marluk. Tassanera normui takusinnaaneq ajoratsigit apuukkiartorneranni. Aap. Aap, tassa tulleriiaaginnaavillutik tikeraarput. 76 aajuna. Aap, 76 tassa. Mikisuluk Jensen Poulsen. Aasanna taava. Normui ersippiarneq ajoramik. Qisalunnerani aamma takusinnaanngilaq. Aap. Suu. Nuanniippoq. Fritzi sukkasoorujussuarmik ingerlaarpoq. 20 minutsit ilaa. Aap. 20 minutsit sinnilaaginnarlugu ingerlaarpoq. Pissanganassaaq uui qanoq ingerlatigisimanersoq aamma. Pissutigalugu iligiiaarnermi. Ja. Aamma ajugaanissamut periarfissaqassagami. Aamma aana nuivoq eqqissiivilluni. Nuummut aavarput. 103. Angulluk Tuneq Qaanaameersoq. Taanna ilaanngilaq ilaa. Naamik, tassa, nå, listimiinngikkaluarami kisianni. Utoqqasaanut nukarlerni ilaajussaasimagaluartoq. Ja. Taava nuussimasoq, inersimasunut, tuukkannanniuttunut nuussimasoq. Tassa 27 minutsit ingerlareerput. Tassa nakkutilliisut aamma tikittunik. Minutsilersuigamik ataatsikkoorlutillu ilaa uku. Aap. Tikittut. Suu. Pissanganassaaq qanoq inississimanersut. Aap. Aanalu apuukkaluttuarpoq, Anguluk Tuleq, Qaanaaq. Tassa 28 minutsinngorluinnarpoq massakkut, 28 3, 28.03. Taamaasilluta ullormi unammiffiusumi siullermi annerusumik ajortoqarani unammisut apuupput. Aqagu ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnerit ingerlanneqassapput programmi malillugu quleqeqqaniit. Ja, Kaaleeraq tassa massakkut isiginnaartut ukua unammisut kingulliit nalilikannilaassagutsigu eqikkaalaassagut. Aap. Suut immikkut taasarialittut eqqaarusussinnaavigit? Tassa taakku veteranit tupaallatsitsipput aamma ilimagipajaareerlugit kisianni. Ilatikka tangaatsiarsimavaat inuusuttut. Siorna aamma tassa taakkua ingerlalluartut aamma ukioq manna ingerlalluarput. Aap. Suu. Kisianni Sisimiormiut soorlu kataatilaartut. Ilimagipajaaraluarakkit aamma angusarissaarnissaat. Kisianni ilimagisannik appasinnerusumik angusaarput. Taava unammisuni ataaseq taamaallaat uniinnarpoq ullumikkut. Aap. Kisianni ataatsimik isigalugu unamminerit ukua peqataasut tassa soorlu aaqqissuussaq oqarneratut ajunngitsumik ingerlapput. Ajunngilluinnartumik apuullutik. Suu. Ingerlapput. Ja. Aamma silap pitsaassutsinik takutikkamiuk ilaa. Qatsunganeq. Nuanneq. Aap. Taava imaattoq aqagu tassa pilersaarutit malillugit ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnerit. Aap. Ingerlanneqalerpoq suut eqqumaffigisassaassappat aqagu pisussat eqqarsaatigalugit? Tassa startlistit pissanganalaarpoq qanoq inissisimanissaat. Pikkorinnerit sumi nalunaaqutaq qassinut aallartissanersut. Ja. Aamma una pillugu soorlu pikkorinnerit ajugaassagatitat ilaat siulliulluni pippat. Taava unammillertaata kisissagamigit pointi, ila isiginnaaruniuk pointi kisissagamigit. Taava kingulliulluni piguni ila taakku pointi anguniarsuaassagamigit. Ja. Aap. Ja, uaguttaaq tassa ullumi marlunngunngitsiartorli toqqaannarluta aallakaatitsereerluta. Naatsumik paarrunnermik unammisut angusaannik pilluaqquagut. Tassa unammiffiusoq siulleq naammassivarput aqagu pilersaarutit malillugit. Quleqeqqaninngaanniit ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnerit ingerlanneqartussaapput uagullu pilersaarutit malillugit. Qulingiluat qaangerlugu tanneq pingasuninngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissarput pilersaarutigaarput. Unamminermit inernerit Qaannat Kattuffiata aamma peqatigiiffik Qajaq Ilulissat Facebookimi qupperneranni avammut saqqummiunneqartartussaapput. Taamaattumik maqaasisaqartut tassa inernernik takunnikkumasut, Facebookimi quppernerit taakkua immaqa quppillattaarunikkit angusat takuneqarsinnaassapput malinnaaffigineqarlutik. Kaaleeraq, ullumikkut uagut aallakaatitsinerput naammassivarput, qujanarujussuaq unnuk manna aallakaatitseqatigiikkatta. Isiginnaartunullu oqaannarsinnaanngorpugut unnussiorluarisi, aqagulu takujumaarpugut, unnummut qujavugut.